Y habla el alcalde María Isabel Clímaco Salazar kay no pa el recibi oficial comunicación estaba na Comelec en banc acerca del disqualification case ya planta contra con él, el antes representante del indigenous people Ismael Musa. Pero asegún con el alcalde, preparado él para contestar con este caso na propio lugar. Definitely, I will fight it out because the people of Zamboanga has given me the mandate. My question is, do you have the mandate? And we will await the report, the formal letter of the COMELEC. Durante la entrevista con Musa ayer, y habla este kay tiene que hacer el disqualification case y planta él na sobra gastos del alcalde durante el campaña, siendo un violación según este del Omnibus Election Code. Y habla pa si Musa kaya sobra na 81 mil de peso el gastos del alcalde durante el campaña. Pero cuando pregunta el news team con el alcalde si ya sobra ba su gastos durante el campaña, este el cosa él ya contesta. I think it would be useless to campaign to the 98 barangays just to overspend. And we really make sure that we abide by the law. Mientras tanto, implica otra vez si Musa con el alcalde na asunto del IPMR donde, según con él, tiene que hacer el alcalde na quitada con él na puesto. Uno según este del Magaya rin po con él mucho para planta disqualification case contra con el alcalde. Pensabi oh, si Ma'am Beng is not part and parcel na removal di mio. But I just found out it's not true. She's always at the back. So, siguro también, para igual kami dos, mamirahan kami dos ng korte. Pero según con el alcalde, mismo si Musa ya él ya viola con el acuerdo del Indigenous People Council of Leaders cuando ya entra este na partido political. Por eso accountable este na su mismo acción. Aquí lang de aton administrasyon ya dali kita oportunidad recognizar el IP para sinta. Ojalá aquellos que ustedes ya escogí necesita que da buen ejemplo, respeta con la ley y no viola cada partido political. Kay si ustedes quieren quedar miembro del partido political, ya entra lang era political party en vez sirvi como IP. Y ara, tapela kita, sige kita con la ley. Y mensaje para el alcalde con Musa amo. Sana devolve ato el vehículo del gobierno, no? Kay hasta ara, no hay pamanto se devolve. Kay tiene otro tasinta. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga.